Kuskil 10-15 aastat tagasi istusime vennaga diivani peal ja emps tuli teisest toast , ütles , et davai , lähme jõuluturule . Tagasi tulles nägime , et kuuse all on suur-suur kuhi kingitusi . mõtlesime , et mida , kust nad tulid , miks , kuidas ja ma ütleks , et siiamaani on see minu jaoks väga suur ime .